Umma dung sipul digali saring-saring ni inang upuan de bursinega nanyala mi bergasi bulun lau pasada hut sidikalang tua matana ima siya kadis andorang sobor tu mobil di pamasuk maju tu gereja ala nadang buin na ben buana tujebu tokarin de buana tujebu alana patupon ni nasida dope ima ulaun pasaha takka persetebian manang permisi marsi pangano duhut akadong sahutan arung di kadis umma di pamasuk maju tu gereja alanan nung sore pe nasida borhat tutup maju gereja betama taulahuma mangulahuna hamaita aka persetebianan dalam permisi tudong sahuta sahoras-horas jalahi pas-pas